To już jest Junkerdal. Jutro będę szła tą przełęczą, która troszkę wystaje z lewej, a teraz idę w dolinę. Szlak jest okropny, ale powinien się podnieść. Skala mapy mnie zmyliła i z tym lepszym szlakiem dopiero na tamtej górze się spotkam. Ojej, w ogóle nie ma ścieżki, są straszne krzaki. Tam w środku może widać kopczyk. Ja przebijam się przez takie chaszcze w poszukiwaniu kolejnych kopczyków. No i robi się już ciemno trochę. Namiot postawiony nawet w ładnym miejscu nad strumykiem, nad wodospadem i nad mostkiem, ale bardzo wietrzne miejsce, tylko już nie idę dalej, bo jest ciemno i już powoli nie widzę znaków i ta ścieżka bardzo wątła, a rano muszę wstać. Mam jakieś 2 km do Evansdalen. No to idę spać. 1900 km. Kładąc się spać, zdałam sobie sprawę, że rozbiłam się na 1900 kilometrze, zrobiwszy maraton wczoraj. A nie mogę powiedzieć, żebym była wyspana. Położyłam się tuż przed 12, obudziłam się tuż przed 4 i wstałam, jest 4:30, nie, już 45. Za kwadrans wychodzę o 5, mam 29 z kawałkiem kilometrów. W tym jakieś potworne podejście. Myślę, że mam szansę zdążyć przed tą straszną budą, ale co za dzień. Chodzę bez śniadania, bo o takiej godzinie nie będę nic jeść. 2 km w dolinę i w górę. Przełęcz i w dół. Parking 25 km do tej Szwarwihytty. Niestety prognoza się zmieniła i ma być burza już o 11. Na samej przełęczy chyba nie będzie kroku, więc to jest to. Jeszcze kawałeczek i będę schodzić w dół. Ale stoję w pionie, nie jest najgorzej. No, pogoda jeszcze też okej. 400 metrów, 2 km. Tak, to już jest widok na drugą stronę. Teraz już wędrówka w dół. 45 minut zajęło mi podejście, więc nie jest tak źle. Za 15:10 zaczyna padać, ale jestem już na dole. Przełęcz za mną, góra za mną, no więc jakoś pewnie przeżyję. Nie jest najgorzej, nie pada, znaczy padało, przestało. Nie wiadomo co się tam czai, ale siadłam na chwilę, bo przejść 30 km bez ani jednego odpoczynku to jest troszeczkę trudno, zwłaszcza jak się jest trochę zmęczonym i niewyspanym. Adrenalina minęła, bo zeszłam z wysokości i jestem w takim miejscu, że no jakby tam wystarczy zejść trochę nad jezioro i są drzewa. Nie wieje bardzo, także nie mam zastrzeżeń. Ja jeszcze mam jakieś 6 km do chatki, ale tak mi się chce spać, bo adrenalina właśnie zeszła i teraz to już wlokę się i jestem śpiąca i marzę o tym, żeby się położyć do łóżka. Zjadłam trochę z moich skromnych zapasów, ale oszczędzam, bo prawdopodobnie jutro będzie przeczekiwanie tego, co nadchodzi. No i dlatego dość skromnie się dziś żywię, ale nazbierałam kilka grzybów na kolację, więc trochę to poprawi sytuację. Widać teraz doskonale przełęcz, przez którą przeszłam, to po prawej stronie niższe miejsce ze śniegiem.
Jeszcze tylko kilometr do chatki, ale tutaj znowu ciekawa rzecz, bo to jest, jak mówiłam, sztuczne jezioro i zapora. Tu jest wyrąbany kanał, w którym uchodzi woda z jeziora i po ostatnim wezbraniu widać, że woda nie zmieściła się pod mostkiem i waliła tutaj naokoło. Obawiam się, że jutro będzie to samo, więc tym bardziej się cieszę, że udało mi się ten odcinek pokonać, bo przejście tego kanału w ogóle nie wchodzi w grę. Ogromnie szybka woda, bardzo głęboko, masakra. Dowlokłam się wreszcie do chatki, nawet wyszło słońce i teraz jest pewna poprawa, ale to jest tak zwana cisza przed burzą. A moje grzybki, jak wam się podobają? Bo mi się bardzo podobają. Ten jest uroczy, taki malutki. Ale z tych większych będzie więcej jedzenia. Więc mam co jeść. Mam dużo grzybów. W chatce jest owsianka i makaron, więc jakby to załatwia kwestię mojego głodu, mam nadzieję. Połowę grzybów zjem dzisiaj, a połowę pewnie jutro. Tak myślę. Bo jest ich bardzo dużo. 2, 4, 6 dużych i 3 małe, czyli 9. No to kroję te może takie uszkodzone lekko w plecaku pokroję. Najpierw będzie makaron z grzybami i połowa kabanosa, tego, którego dostałam od tej miłej pani wczoraj. Muszę go podzielić na 2, żeby były 2 obiady. Pół kabanosa. No ale grzyby poprawiają. Tu jest tyle tych grzybów, że po prostu za każdym krzaczkiem jakiś rośnie i nikt tu koźlarze nie zbiera, więc wszystkie są dla mnie. W Polsce to survivalowcy mają ciężko ze znalezieniem czegoś w runie leśnym, bo wszystko jest zbierane. Tutaj borowiki zbierają i kurki, ale tu nie ma kurek, bo tu jest za bardzo na północy, a borowiki bywają, jak pamiętacie. I czasami się zdarza, że są zabrane, ale rzadko w sumie. Jest nas 2 dzisiaj, Norgepolangserów i 2 youtuberów w jednej chatce. To jest Markus. Halo. I jego kanał nazywa się Markus B. Nie? Right. Od jakiegoś czasu go goniłam, wczoraj wyprzedziłam, a dziś Markus dogonił mnie i jesteśmy w tej samej chatce. Więc fajnie. Zwykle są jacyś inni ludzie, a Norgepolangserów nie spotyka się zbyt często. Nice to meet you. Pada. Zgodnie z przewidywaniami jest godzina prawie 14. Najbardziej lało rano. Teraz przeszła też druga taka fala bardzo intensywnego deszczu. Teraz pada już tak w sposób umiarkowany, ale ma przestać. A ja mam zamiar wyleźć z chatki i przejść do Sulitjelme 20 km. Zamiast być w chatce i smażyć jajka 10 km dalej, jestem w wiacie nad jeziorem. Przynajmniej tyle, że mam dach nad głową. Obok kempingu, na którym miały czekać moje buty. I miałam takie przeczucie, że coś jest nie halo. Zwłaszcza, że gość, którego adresu użyłam jako nadawcy, wspominał coś o tym, że nie odebrał jakiejś paczki. Tak, okazało się, że sklep, który tutaj funkcjonuje jako poczta, nie zrozumiał, że Agnieszka, dziadek, Kerow, Camping Sulitjelma to jest paczka nadana na Camping Sulitjelma i nie powiadomili ich, że paczka przyszła. W związku z tym
skoro nie dostali informacji, to kemping nie odebrał mojej paczki i po jakimś czasie odesłali ją do nadawcy, do Oslo, a nadawca był nieobecny i nie odebrał tej paczki i paczka właśnie pojechała do magazynu, oby tam jeszcze była i oby udało się ją odzyskać. No ale zanosi się na co najmniej jeden dzień w plecy, jeden jedyny dzień w tym tygodniu, w którym nie będzie padał deszcz. Będę czekać, co się stanie z moimi butami. No i jest źle, no i zrobiło się już za późno nawet, żeby iść do 6 km do centrum Sulitelmy, więc widząc właśnie tą wiatkę z drogi, już sobie ją zanotowałam w pamięci na wszelki wypadek i tak wyszło, że musiałam właśnie tutaj przyjść, bo to jest jedyne sensowne miejsce, żeby spędzić tą noc, a jutro pójdę do sklepu, jutro będzie dzwonienie do tych poczt, do magazynów. Nie spodziewałam się czegoś takiego w Norwegii. Myślałam, że oni tu są bardziej inteligentni. W Stanach Zjednoczonych to jest normalne, że gubią paczki. Moją też kiedyś wysłali zupełnie gdzieś indziej niż mieli wysłać, ale się znalazła. Wiele osób zgubiło bezpowrotnie. No ale w Europie, kurde, w Norwegii. O, cholera. No jestem zła strasznie i zdenerwowana tym wszystkim. No ale dobrze, że mam jeszcze awaryjny makaron ze sobą i miałam kolejne dobre przeczucie, żeby zachować te pół kabanosa. Tak, bo się zrobiło za późno, żeby iść do sklepu. No. Rozwój sytuacji będzie relacjonowany później, a teraz kolacja i spać, bo nie ma sensu nie spać. O, już jestem 4 godziny w sklepie, czyli na poczcie, bo to jedno i to samo. Wygląda na to, że udało się załatwić sprawę i paczka się znalazła w Oslo. Faktycznie została odesłana. Kemping nie dostał awiza, że paczka doszła, a gość na poczcie w Kristiansand zapisał zły numer telefonu i jedną cyfrę zamienił, przepisując z mojej kartki. No i wszystko wróciło do Oslo i nadawca jest znajomy mamy, mąż znajomej i mamy. Udało mi się do niego zadzwonić, załatwiliśmy, on poszedł na tą pocztę i podjął tą paczkę i wysłał ją dzisiaj do mnie za ogromne pieniądze, żeby doszła jutro. 1200 koron kosztuje przesyłka 24-godzinna. To będą najdroższe buty w moim życiu. Droższe niż jakieś lakierki od Prady. Nie, chyba nie. Chyba jeszcze nie. No ale w każdym razie rodzice powiedzieli mi, żebym to zrobiła, bo nie ma sensu tutaj czekać na przesyłka, która przyjdzie za 5 dni, bo jeszcze jest weekend. Ale jestem wykończona tym wszystkim, logistyką. Zrobiłam część zakupów, ale jeszcze muszę dokupić więcej jedzenia. W ogóle na następny odcinek, a też na dziś i na jutro, do tej 16. Bo idę do chatki. Tu na szczęście jest 4 km dalej chatka i to taka z prądem, z wodą, z kranu. Więc myślę, że to będzie najlepsze miejsce, żeby tam pójść. Szkoda tego ładnego dnia. Jutro ma padać, pojutrze jeszcze bardziej. No. Na pocieszenie jogurt był w promocji. Kupiłam w związku z tym 2, więc tak, po to właśnie jest promocja, żeby ludzie kupowali 2 razy więcej. Tak, no to tyle aktualizacji. Nie cierpię wysyłać paczek, dlatego tego nie robię, bo zawsze są z tym jakieś kłopoty, ale no buty trzeba wysłać i jakoś je uzyskać, bo dystans jest za duży, żeby zrobić go w jednych butach. Moje są już tragiczne, potem wam pokażę.
Sulitielma to jest miejscowość, która wyrosła przy kopalniach. Tu jest i muzeum kopalni. Widać, że działano tu intensywnie, a w kościele jest krzyż z przymocowanymi kryształami i grudami minerałów. Jest miedź na pewno, tam na górze jest najwięcej miedzi, piryt i jakieś inne rzeczy, których no już nie umiem rozpoznać, ale piękne to jest. No, to wspaniałe danie raczej zapewni mi odpowiednią ilość karotenu. Wreszcie marchewka, a nie pasternak. Dużo tej marchewki, ale myślę, że jeszcze jutro zdążę, zanim paczka przyjdzie, zdążę zjeść drugie takie danie z pozostałą marchewką. Potem zostaną mi 2 marchewki, które mam nadzieję zjem w następnej chatce i marchewka będzie zjedzona. No, cebulka, 1 grzybek dla aromatu i jajeczka sadzone na deser. Będzie banan, czekolada, jeszcze mam sok pomarańczowy, herbatka się parzy. Jestem chyba sama, ale może nie sama, bo chatka jest w remoncie, jest malowanie ściany, koszenie jakieś tam, koparka stoi przed budynkiem, w ogóle jest to straszny harmider, ale właśnie większość ludzi, którzy tu pracują przy tym poszła i właśnie ktoś jeszcze przed chwilą kosił trawę, nie wiem czy zostaje na noc czy nie. W każdym razie mam spokój, nic się tu nie dzieje, więc fajnie. Ale jutro muszę wrócić. Ale najlepsze jest to, że we wsi szybko się rozniosło, że jest hajkerka z Polski i okazało się, że jest tu też Polak mieszkający w Norwegii. Może on jest pół Polakiem, pół Norwegiem. W końcu sama nie wiem, ale w każdym razie zagadał do mnie i zaproponował, że mnie podwieźć do chatki. Skorzystałam z tej oferty, bo przecież i tak przejdę ten odcinek jutro, idąc po paczkę i z powrotem. Może uda się znowu taka podwózka raz i wtedy mogłabym normalnie iść tylko raz, a 2 razy mieć podwiezienie. No w każdym razie super, bo z tymi wszystkimi marchewkami, mlekiem i w ogóle byłoby tu strasznie ciężko wejść, bo to było 5,6 km, ale strasznie pod górkę już ponad granicą lasu, więc paręset metrów było, więc bardzo już się ucieszyłam, jak się okazało, że rodak chce wspomóc mnie w potrzebie dotarcia tutaj. No, jutro ma być pogoda już nie taka fajna, ale tylko trochę deszczu. Pojutrze ma być bardzo dużo deszczu i potem za 2 dni znowu bardzo dużo deszczu. Ale to już będę w Szwecji, więc tam szlaki są trochę lepsze. No zresztą zobaczy się. Byle te buty już mieć, tą paczkę i iść już we właściwym kierunku. No, a teraz iść. Marcheweczka. No, nie to co domowa. Domowa jest lepsza, słodsza. No ale okej, marchewka w każdym razie. A teraz jeszcze zapraszam do mojego pokoju na piętrze, bo to prawdziwy dom z czasów kopalnianych. Tu jest moje łóżeczko, jeszcze jest piętrus wolny. Mam porozkładane wszystkie rzeczy, usiłuję jakoś sensownie się spakować, ale jutro po rozpakowaniu paczki jeszcze się będę pakować na koniec. O, mój food bag. Dosyć pusty, ale się wypełnia. WC jest na dworze, no a tam jak zwykle wieje. Już po zachodzie słońca, bo przed 22. No, dobranoc. Patrzcie co mam, nowe buty.
To są nowe, to są stare. Udało się, paczka dotarła. Gigantyczna kasa, gigantyczny stres. Rano dostałam wiadomość na trackingu, że paczka nie zostanie doręczona. Dzwoniłam na infolinię z telefonu pana malującego ściany w schronisku i powiedzieli, że to coś z tym adresem, że nie dostanie doręczona do skrzynki, tylko do sklepu, czyli tam, gdzie ma dojść właściwie, więc udało się. Nawet wcześniej, przed 11 rano, bo w nocy przeleciała z Oslo i z Fauske tutaj rano moje śliczne, nowe Altry 4,5. Stare już naprawdę wyglądały źle. O, podeszwa zniszczona, zwłaszcza w prawym, tu już do śród podeszwy się przebiłam. Tu już jest zupełnie goło, więc na skałach średnio. Dziura wywalona. Tutaj też się odkleja z drugiej strony, w drugim bucie, więc najwyższy czas. Ile mam gazet w środku pod wkładkami, to nawet nie mówię. Więc teraz nowiuśkie, śliczne altry, nowe skarpetki, bo stare już też dziurawe. Mam 3 liofilizaty. Tak, i jakąś niesamowitą ilość suszonych rodzynek i fig, nie wiem co mi przyszło do głowy, aż tyle tego wysłać. Co prawda mam teraz 10-dniowy odcinek do następnego sklepu, więc na pewno to jakoś zjem. No, w każdym razie tak, nawet jeszcze jakieś batony energetyczne tu są. O, stare buty odsyłam na pamiątkę, jak zwykle, do Oslo. A, trochę pada, no pada, ale jutro ma padać bardziej, więc muszę się tradycyjnie streszczać, żeby uciec przed tą największą ulewą, ale co za ulga, że ta paczka jest, te buty są. A, dlatego nie cierpię właśnie tych wszystkich paczek. No ale to można iść dalej. Może pokażę wam z bliska, bo wiem, że jesteście ciekawi, jak to wygląda, to zużycie. To są nowe podeszwy, widać, że jest tu sporo tego klocka. Wygląda tak aż źle, pewnie jeszcze bym parę kilometrów z nich zrobiła, no ale tu już to miejsce, w którym najbardziej trę o podłoże, no i pięta właśnie tutaj zwłaszcza, no i te dziury zaczęły się tutaj odrywać od podeszwy, tu już jest wkładka, no i ta dziura, bo moje stopy się nie mieszczą w żadnych butach, nawet w szerokich altrach. Po prostu wychodzą z czasem, a tutaj ten plastik nie był zbyt wytrzymały. Ale to samo było w altrach 2,5, które nosiłam przez 2000 km i na końcu też się tu rozerwało. To nie są buty na 2000, to jest tak 1600-1800.
O, za mną rzeka. Najgorsza tutaj w okolicy. Już się jej bałam od wczoraj. Wczoraj, zanim wyszłam ze schroniska, przyszła rodzina z Niemiec i powiedziała mi właśnie o tej rzece, że most jest zmyty. Most jest wyżej, był. I że jest to bardzo trudne przejście. Tylko że teraz przez 2 dni mało padało, więc była nadzieja, że będzie trochę lepiej. Bo 2 dni temu, idąc do Sulitjelmy, widziałam pełno latających helikopterów. Okazało się, że właśnie ludzie wzywali pomoc, bo nie byli w stanie przejść tej rzeki. Więc tak. Bardziej się pewnie opłaca odbudować most, niż latać helikopterami co chwila po ludzi, którzy nie wiedzą, co robić. No, ale to już inna rzecz. Stanęłam przed tą rzeką i tam ta reszta tych kanałów widziałam, że spoko, że będzie do przejścia, ale ten pierwszy, no właśnie, był głęboki. I ta rodzina wczoraj mówiła, że przechodzili w jeziorze i że dużo ludzi przechodziło w jeziorze, no więc weszłam do tego jeziora, zdjąwszy najpierw wszystko, wyjąwszy z kieszeni i schowawszy telefon, aparat do plecaka. No było dotąd i widziałam, że coraz głębiej, więc się cofnęłam. Zdążyło mi się nalać oczywiście do skarpet. Tak, właśnie się leje. No i stanęłam bezradnie, poszłam w górę, ale wydawało mi się, że tam, gdzie jest oznaczone przejście, to nie, bo za szybko i za głęboko. Też weszłam i też zaczęło być dotąd jeszcze rwący prąd. I poszłam wyżej i stwierdziłam, że no też nie. A potem pojawiły się 3 osoby po drugiej stronie i widziałam, obserwowałam, jak przechodzą, pokazywałam im, gdzie jest płysej, widząc to z tego brzegu mojego. I oni poszli tam, gdzie ja stwierdziłam, że nie, i okazało się, że tam się dało przejść, że tam było gdzieś pod kolano faktycznie, nie było bardzo szybko. Mi się wydawało, że tam jest strasznie rwąco, bo się już zestresowałam tym. No, także stałam w tej wodzie strasznie długo. I jeszcze właśnie niepotrzebnie. No, ale trudno. Przeszłam w każdym razie, jest ok. A dziś wyszłam o 6:25 właśnie, żeby przejść tą rzekę. Ona jest lodowcowa, powinna być rano niby niższa, ale to się nie sprawdza, bo za krótkie są noce i w ogóle klimat tu jest taki, że noc się nie bardzo różni od dnia i te wahania dobowe. To nie jest tak, że rzeka jest dużo łatwiejsza rano, bardziej się liczą opady, bardzo się liczą opady, ale dziś właśnie ma być znowu 42 mm i rano, jutro jeszcze 12, więc tak, chciałam ją bardzo przejść przez deszczem, jeszcze wiem, że jest jakaś jedna. No, a zaraz będzie Szwecja, to jezioro jest przecięte granicą. Ale muszę ogrzać nogi, bo ale zimno. No to jestem w Szwecji. Od razu można odetchnąć jakoś tak lżej na duszy. Chociaż za parę dni i tak wrócę do Norwegii. I widać lodowce, 2 widać. Jest ich tu dużo i są bardzo rozległe, dlatego te rzeki są takie rozlane i bystre. Ten większy tam i prawdopodobnie ta rzeka tak okrąża ten masyw, a jeszcze jest drugi właśnie lodowiec z tamtej strony. A właśnie idą jacyś ludzie. Szlak jest w ogóle fajny, jest tu dużo ludzi, więc pierwszy chyba raz od Rondana jest taki szeroki szlak. No, zaraz sobie pewnie pogadam z ludźmi. Pierwsza szwedzka chatka.
nietypowa, stara bardzo, ma 100 lat. W tym roku skończyła 100 lat, wybudowana w 1922 roku. Już wtedy ten szlak istniał. Ale dopiero przeszłam 10 km, więc raczej nie mogę tu zostać, choć byłoby super. Za 6 km jest następna, nie wiem, czy ona będzie taka fajna jak ta i czy nie będzie słono kosztowała. Zobaczy się. Schronisko Stala Luokta na pewno słono kosztuje, to tam nie idę, a zresztą wcześniej ma się intensywnie właśnie rozpadać. No i jeszcze mam jedną rzekę do przejścia, więc dobrze by było ją zrobić wcześniej. Także lunch tutaj tylko. A widziałam za sobą dwie osoby idące wzdłuż tamtej okropnej wielkiej rzeki, poszukując brodu, ale innego nie ma niż ten, którym przeszłam za radą tych trzech miłych ludzi, którzy mi to pokazali. To znaczy jeszcze można iść właśnie przez jezioro, ale kompletnie nie widać, gdzie jest to wypłycenie, trzeba by gdzieś wyżej wyjść. A tu jest też ogromny wodospad, z jeziora wypływa rzeka i jest ogromny wodospad. No, moje dystanse są ostatnio, nie wiem, mam średnią 12-14 km przez ostatnie parę dni. Ciągle coś się dzieje, coś jest nie tak albo leje. Tragicznie. No, jeszcze będzie dużo padać, ale nie aż tak jak dziś. Widok z góry, piękne lodowcowe jezioro, lodowce, chatka, wodospad. I właśnie spotkałam panią, która nocuje w następnej chatce, bo wyszła na dzienną wycieczkę. Szwecja nie zawodzi, to jest jednak kraj cywilizowany. W poszukiwaniu biwaku trafiłam w takie fajne miejsce. Chatka okazała się być już taką klasyczną STF-ową, miała strażnika i kosztowała 500 koron. No nie, co to nie. Więc stwierdziłam, że trudno, po to niosę namiot, żeby go używać. I postanowiłam mimo wszystko, mimo deszczu iść, bo te dystanse ostatnio słabe, trzeba coś przejść. Więc zeszłam do Stala Luokty. Szlak jest też cywilizowany, są kładeczki przez bagna, co prawda są podtopienia, bo tu chyba jeszcze bardziej ostatnio lało niż po norweskiej stronie, ale mimo wszystko idzie się normalnie jak na normalnym szlaku, więc nawet ten deszcz jakoś nie przeszkadzał. W Stalu Luokcie raczej jest chyba cicho i spokojnie, sezon już się kończy, wakacje się kończą, jacyś ludzie widziałam, że też szukają biwaku. Do schroniska nawet nie zachodzę, bo wiem, jakie tam są ceny. Byłam tam kiedyś przelotnie i kupowałam wędzoną rybę. Chętnie bym kupiła, ale już mi się tam nie chce iść i wracać. Może jutro rano. No i był drogowskaz, szlakowskaz z obrazkiem namiot, kibelek i budka na śmieci. Więc podążyłam ścieżką. No i super. Namiotów żadnych nie ma w razie. Może tam ci ludzie przyjdą. Jest kibelek, są dwa stanowiska. Trochę tam jest mało miejsca w środku i może zapach też nie najlepszy jest, ale jest ta budka na śmieci. Zajrzałam tam, patrzę, no akurat wymiary na mój namiot. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. No też zapach może nie jest najlepszy, no jak to w śmietniku, ale nie jakoś tragicznie. Głównie jest tam plastik i metal, więc w rogu mamy jakieś tam śmieci. Zresztą moja stylowa też pasuje do tego klimatu, bo w związku z tym, że moje spodnie przeciwdeszczowe przeciekają, nie mają podklejenia już, bo je straciły, no więc owijam się workiem na śmieci. To działa bardzo dobrze, dopóki worek nie podjedzie. Właśnie mi podjechał pod koniec. Czuję jakąś wilgoć na spodniach, ale ogólnie było super, także ta spódniczka z worka na śmieci jest ekstra. I w ogóle jestem szczęśliwa, że znalazłam miejsce pod dachem i będzie fajnie. Tylko ciemno tam strasznie jest, bo nie ma okienka. W kibelku są okienka. Nie wiem, czy dużo widzicie, bo przestrzeń jest dość ograniczona. Ale tak, tu jest mój śpiwór, siedzę sobie na materacu. Usiłuję wysuszyć koszulkę pod bluzą. Jest kompletnie mokra, znaczy
tyłu nawet nie, bo plecak nie dotykał pleców, a ten worek na śmieci dół pleców fajnie ochronił. No akurat jest 1,60 m na długość, może nawet 1,70 m, więc idealnie na mój materac. Chwilowo nie leje, nawet takie gęste chmury, które się tu snuły, właśnie zniknęły. Gotuję sobie, mam herbatkę, usiłuję też suszyć skarpety, ale marne szanse, bo były gdzieś kompletnie przemoczone. Moje skarpety wodoodporne już nie są wodoodporne, a jeszcze jak się do nich naleje od góry, to już w ogóle. No, ale mam barszczyk Knora, ten, który przyszedł wczoraj w paczce, więc super. I do tego mam jeszcze fishburgera, którego sobie zrobiłam właśnie. Jest tak ogromny, że wylatuje z niego cebula. Po prostu jest to taki gotowy fishburger włożony do bułki z rodzynkami. Od spodu jest masło i cebula. No i nic więcej, bo nic więcej w zasadzie nie mam tutaj. Coś mi tu weszło. No, ale to całkiem przyzwoite. Ryba i barszcz, jak w Boże Narodzenie normalnie. No, także źle nie jest. Mam się całkiem nieźle. No, mam nadzieję na poprawę pogody jutro, no ale czy to jest możliwe tutaj w ogóle? No, nie wiem.